Mi no ta mi so. Mi no ta mi so, mi no ta desampará. Mi no sa kiko ta soledat, mi ta bon kuidá. Mi ta rondona e protekshon, esaki no ta un ilushon. Paso m'a deskubrí, m'a realisá. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. I don't walk this road alone. Peace walks with me like a friend. I feel love in every shadow and grace that never ends. Even in the quiet moments, I can hear the sacred sound. A whisper deep inside me, saying you are safe and found. Mi ta bon kompañá, semper bon guiá. P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá mi kurason den trankilidat. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, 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 kompañá mi. Saludos aki for di Hulanda. Pa mi ta un privilegio pa ta den boso cas y pa mi haci boso un invitacion pa e evento Corsou a Spierta. Kico boso a por verwacht cu ami lo trece? Ami lo corda boso cu abo tin Heisman. Hi, I'm Jeff Gleckman, author of I Walk Amongst Gods, which entails my near-death experience. I'm inviting you to join me for a weekend of awakening. We will engage in discussions about my book. I will go into depth about my interactions with the Archangel Metatron and what it was like to stand in the presence of the Creator. I will also teach you the techniques that I was taught as I stood in the second Ta bunita, un biahe precioso, un brisa divino cariciando mi cara. Bida ta yama mi y tambe move mi, pa mi descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un Amazona, un oceano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo, pa bo descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Bida ta bunita, yena di color, un Amazona, un oceano y universo di amor. Bida ta yama bo y tambe move bo, pa bo descubri y tambe explora e milagernan escondi. Bida ta un historia yen di magia y beyesa, un sinfonia melodioso y vibracionnan harmonioso. Bida ta un encanto fascinante y radiante, ki privilegio mas divino, ki tremendo oportunidad di por ta parti di bida. Di bida. Un pueblo manso, humilde, semper cla pa yuda un bes. Tur esnan cu tin mester atencion cu nan ta merece. Formando parti di un pais, aunke chiki pero no scondi. Cargando e nomber Curacao, e curason den laman Caribe. Ki gran pais ta nos Corsou, isla chiki pero grandi den nos curason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Corsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Corsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural, un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou, isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural, ku un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais, e gran pais ta nos Kòrsou, ta nos Kòrsou. Isla chikí pero grandi den nos kurason, kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. When I see the winter turning into spring, oh, it speaks to this heart of mine more than anything. Underneath the blanket of snow, cold and white, something is stirring in the still of the night. And then the sun comes up slowly with the dawn. Oh, this is the kind of feeling that I hang my hope upon. There is love and beauty in all that I see. And no one, nobody is explaining you to me. And maybe my eyes can't see, but you are surrounding me. Here in the wind and rain, the things that I know are tender and sweet, and strong as my knee. I know the voice, I know the touch, lover of my soul. And when the evening comes and sunlight fades to red, and time and time and time again, I whisper in my head, they give me strength, they give me faith to fully believe that the maker of this whole wide world is a father to me. And maybe my eyes can't see, but you are surrounding me. Here in the wind and rain, the things that I know. Stop di kana kabes abou. Hisa bista ariba pa bo logra siña mira loke ku bo ta hasiendo fout. Stop di bringa i wanta otro abou. Ta alegre estoy biba bida rou. Bon sa kuantu ta yora pa djis logra lora pa ta kantu nos awe shelunan blou. Si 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 ta abo ku mi mester resistí pa Kòrsou no bai pèrdí. Tende bon ke mi di no ta tempu pa ripití. Ban prima wo asistí ta e kini pika ba atvertí. Mal tempu keda leu fo'i mi. Kòrsou ta chikí ma mi so no por dji. Ku di ki nos por hasi hopi. Si, si nos kambia nos mes. Un mihó Kòrsou ta posibel. Si, nos kambia nos mes. Un mihó Kòrsou ta posibel. Ta mihó, nos ke ta mihó, yeah. Un mihó Kòrsou ta posibel. Ta mihó, nos ke ta mihó. Un mihó Kòrsou ta posibel. Felis, felis, felis mainta, felis atardi. Depende ki parti di mundu bo ta. Bon bini den bo programa Kòrsou a Spierta. Awe riba djadumingu dia 3, e promé djadumingu di luna. Awe nos ta akinan pa nos por sirbi bo ku hopi kariño i hopi amor, manera kustumbra bo sa. Konfiando ku tur hende ta disfrutando di bon salú, anto ku tur kos ta kanando nètjes. Banda di nos aki ta masha bon mes. Mi ta sinta den den bon wer aki na na Rotterdam, den mi den mi komo ta bisa den den mi penthouse. Sa den den mi penthouse tur na glas mi ta sinta mi ta sinta ta wak e autonan ta kuri pasa efonan dushi solo. Wer ta trankil, wer ta wer ta dushi. Un felis meinta i felis atardi tantu na Antias, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba, e islanan ariba i esnan ku ta mira nos aki na Hulanda. Mi mes ta residensiado aki na Hulanda, na Rotterdam, preparando pa mi bin Kòrsou pa nos por rond af e evento. Papiando di evento awe nos a papia, nos a bai duna bo un par di bon notisia di e evento, ya. Dus kalke kos bo ta bo tin hende ku bo sa ku ta wak e programa, bisa nan join nos join nos pa asina nos por disfruta di e programa di awe. Kon ta ku mi stem? Bo ta bo ta skucha mi stem? Pasobra ami no sa ku ku mi no sa pasobra aki riba ta duna mi monitor. Te ainda mi no por keda kla ku e plataforma aki. E plata si mi stem ta zona. E e plataforma aki ta masha bon mi mi e bon pero te ainda mi no por keda kla ful kuné. Pasobra shownan mi tin masha hopi kos mi esta hasiendo. Aparte di e organisashon di evento, kontaktnan, reunionnan, traha riba sierto kosnan riba plataforma, hopi kos, hopi kos pon hende so, pero nos ta si kontentu si, nos ta si hopi happy pasobra nos nos ta mira dilanti ku un anochi, tres anochi eksitoso di e fechanan bintiseis, bintishete, bintiotcho, mi tin un mangel den mi boka aki, bintiotcho di sèptèmber próksimo. Un felis meinta ta bai na tur esnan ku ta huntu ku nos awe meinta kaba. Un felis meinta pa Annie Mackay en Valerie Gill, Angel Martison, Nes Eliza, Nos tin tambe Natalie Elizabeth Rutmila Medani, Edeline Josefa, felis meinta. Un felis meinta tambe ta bai pa Natalie Trouwloon, nos tin yen Natalie awe. Uh, felis meinta pa Lilian Jansen, uh, Jaime Clemencia, um, nos tin Rutsella Nicasia tambe, un felis meinta. Norin Martes Marchena. Felis meinta pa Judira Slijger tambe, Roy Black Willems. Un felis meinta. Danki na Judira ku ta laga mi sa ku e stem ta na òrdu. Felis tambe pa Rustica Winkler. Shona felis meinta, nos ta kontentu. Felis meinta, mèrdia donde donde sea que usted esté. Ok? Dus nos ta kontentu ku nos por ta akinan pa nos sirbi bo. So, kiko ta e kosnan ku nos tin awe pa sirbi bo? E promé kos ku nos ke duna bo ta It's here. Ya, ticketsnan ta available kompletamente gratis. Naturalmente nos ta pidi bo donashon. Donashon ta nifiká bo ta duna lokual ku bo ke. Bo por duna lokual ku bo ke, e tamaño ku bo ke, ya. Nos no ta pone énfasis, por nada ta nifiká por nada, pero nos ke laga bo sa ku e evento tin gastu. Nos tin gastu na dje. Nos a disidí ku nos ta laga e kos aki bai dor kon ke sea. Nos tin gastu na dje. Nos tin ku paga pa tur e e diferente kosnan ku ta nesesario, por ehèmpel manera e lugá, ticket pa nos guestnan, bo sa, hotel, musikonan, sound, nos tin ku paga pa tur e kosnan. Ke men di nos a hasi e evento aki kompletamente gratis, pero nos gastunan no a kambia in feite. Oké? Dus nos a disidí nos ta hasi kos aki por nada. Anto nos ta pidi tur hende duna hasi un donashon di akuerdo ku e tamaño ku nan por. Nos ta apresiá tur. Ke mende ora bo subi riba e website, disi ki ratu mi ta bin mustra bo e website kon pa bo kanalisá riba dje. Anto e siman ku ta bin mi ta bin traha un video kon pa bo kanalisá. Awor un otro bon notisia ku nos tin. E otro bon notisia ku nos tin ta lo siguiente. E otro bon notisia ta ku nos a nota, nos a nota no, nos a bin saka afó ku bo por hasi bo donashon asta ku bo kompa leon. Basta e ta esun nobo si, esun ku nan a entregá aña pasá ku ta dos den uno, e ta esun lokal plus e ta esun di money card. Ok? Pero si bo tin credit card tambe bo por hasi elei. So una ves bo subi riba e website di Eventbrite, m'a pone e link. Si bo wak bon, e link ta riba e comments. Bo ta click riba e link ei, anto bo ta bai um, Bo ta klik riba e link, anto e ta hiba bo na Eventbrite. No lubida e nomber. Eventbrite, dan mi type pa bo. Dan mi pone Eventbrite, e ta Eventbrite. Anto bo ta tuma bo ticket. That's it. Dan mi wak ku mi por pone e link atrobe. Si e ta e link aki, mi a pone e link huntu ku e Eventbrite. Bo ta mira e Eventbrite riba dje. Bai riba dje, bo por pidi te ku dos tickets. Ok? Dos ticket. Dikon nos ta pone dos ticket? Pa motibu nos no ke pa hende tuma un kantidat di ticket, anto ku e hendenan no ta bai, pasobra e stulnan ta limitá. Anto nos ke pa tur stul wòrdu yená ku hende ku realmente ta bini. So, lokual mi ta rekomendá kada un di bosnan, Tuma bo ticket awor. No warda bisa bo sa fecha ta cosa. Kora bon ta awor ke la bira free ku un donashon si bo por. Free ta nifica tur hende ta bay tuma. Ok? Dus no warda. Paso ora ki bo tin ku warda wak ku bo senta yega ni si ni so, ni si ni no. Ok? Lokual ku nos ta hasi tambe, nos ke pidi tambe tur esnan ku por yuda nos bin ku idea òf ku por duna nos sierto organisashonnan ku nan ta kere ku por yuda nos pa nos por haña donashon, pasobra nos ta bai traha riba donashon. Dia 24 di augustus próksimo nos ta bai tin un konsierto ku e banda. E konsierto aki ta bai ta públikamente Anto e konsierto bai ta un konsierto pa nos rekordá fondo. Mi ta kòrda na aña 2014 mi kier sa nos a tin un even un evenemento m'a m'a splika e kos ei siman pasá si ku mi ku yama Sana Nos Pais na Brionplein. Ta tin hende ku no ta tin kaminda di buri mi kier sa henter Kòrsou ta tei na evento aki. Si tur hende bin e konsierto aki duna un florin of un dollar, nos a kubri nos gastunan. Si tur hende na Kòrsou bini e konsierto aki, ta bai ta un konsierto bibu ku e banda ku ta bai toka na e evento. Bou di direkshon di Arnel Salsbach, nos ta bai tin Arnel Salsbach, Ernie riba drums, nos tin um, Juvian riba kitara di Kòrsou, nos tin um, Ernesto. Anto nos tin Ernesto su señora ku a ta Roslyn. Anto ami mes tambe riba kitara. E kantantenan ta bai ta Monica Moachea. Nos ta bai tin tambe Reinier Leefrock, Shimar, ken mas? Shimar, ken mas otro vez? Mi a lubida, mi mente, mi mente ta laga mi na kai. Mi tin e website aki nan. Mi tira un bista. Bo tin a bai leu aki. A bai leu aki. Bo ta den sintonia di bo programa di tur djadumingu mainta, Kòrsou a Spièrta. Anto awe nos ta duna awe detayesnan. Ah no, ma, ma, ma hasi kambio. Si bo bai riba kòrsouaspièrta dòt kòm, bo ta mira e kambionan i tur e detayesnan i nan tambe, via dje nan tambe bo por yega na Eventbrite. Ok? Dus mi hasi kambio riba e website. P'esei mi no ta mira tur e kantantenan. E ke men e kantantenan ta Reinier, Monica, Shimar, Ernesto ku Roslyn, si, danki. Anto ku bo sirbidó. Coach Glenn, Coach Glenn tambe ta bay kanta. Despues basta ratu nos ta bay brinda bo the best of the best of songs. Anto mayoria dje cancionnan ku boso ta scucha durante e programanan di awe, djadumingu i riba djaluna, nos ta bay estrena nan live. Cual ta cancionnan original cu mi a traha usando e tecnologia di AI manera No bin bisa mi cu mi no por, mi ta contento y gradicido, etcetera, etcetera, etcetera. Ok? So it's gonna be exciting. Nos, nos ke pidi abo ku ta Kòrsou, join nos, kolaborá ku nos pa asina nos por hasi e evento aki uno históriko. Ah, un, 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 un evento inolvidabel. Ok? Anto bo sa di tal manera ku mañan, aki dies, binti, trinta aña, bo por konta ku bo tabata parti di un evento ku a sigui krese bira grandi na Kòrsou i Antias i mundu kompleto. Pasobra esei ta lokual ku nos ta kere, nos sa ku e evento aki ta bira grandi, esei nos ta hasiel kompletamente gratis. Wak, nos ta un risiko nos ta tuma, nos ta tum'el pasobra nos ta kere den dje. Ok? Mensen, mi ta kere den e evento aki. Ok? Um, evento aki ta un evento di un organisashon, un organisashon di shen hende, pero ta ami ku un hende so ta trahando riba henter evento aki. Hende ta yama mi loko, pero ya, ta un mandato maña. Ami ta, mi ke boso sa ku mi ta sinti mi masha trankil, masha na pas, mi ta hopi trankil. Mi ta traha duru riba evento aki, ma mi tin marka di slanan ku mi a haña pa motibu di evento aki, mi a siña hopi pa motibu di ku mi ku mi a tuma e mandato aki, mi a siña konosé mi mes, mi a siña deskubrí hopi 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 kos durante traha e evento aki. So e evento aki ta mas ku djis un evento, e evento aki ta tin di aber ku ku hopi kosnan pa mi mes personal, ok. So Um, pues ya bosan sa, ticketnan ta completamente gratis. Nos ta pidi solamente un donacion di bo parti, kua tamaño ku bo tin. Si bosan, si entre bosnan bosan tin organisacion, bosan ta bisa e koki ta bale la pena, mi ke bai hal un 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 ofrenda of hasi un fundraising specialmente pa yuda e causa di e evento aki. Um, ora bo subi riba e website, na mi wak mi por mi por habri e website pa bo. Ora bo subi riba e website, por ehempel, ke hasi mi tene aki nan? Un momento. Un momento! Mi check un cosa aki nan. E website, si mi bini aki riba, na mi sera aki nan. Anto awor nos ta bai riba e website. Nos bai riba e website. Ya. Na mi wak ku bo ta mira e website. E website. Si, na mi wak. Team! Esaki ta e website, wonderful people. Ok, mi ta bin navega un tiki riba dje. Aki nan bo ta mira e, e propaganda, etc. Bo ta primi riba den, tin un video, pero aki bo tin ku bin, bo ta bai aki nan, check availability, bo ta primi, i nan, anto bo ta skohe dia 26 of 27 of di dos. Ok, anto bo ta primi continue, anto ta duna bo e otro detayesnan Kiko bo tin ku hasi? Akinan bo por yena bo donashon, ok? Bo ta yena bo donashon, anto bo ta check out, anto e ta pidi bo e tipo di karchi ku bo ta usa. Kòrda bon, esaki ta puru digital, puru online, ok? So, si bo ta un hende ku bo no tin idea kon pa hasi kos aki online, Laga un hende yuda bo pasobra nos no por yuda bo. Manera mi a bisa si mi ta bai traha un video den siman aki, mi ta traha un video den siman aki enton ku mi por yuda esnan ku no tin un idea pasobra tin hende ku no ta traha online etcetera etcetera kual ta masha robes mes ok. Un dia mi ta traha un video Of un programa kaminda mi ta mustra kon importansia ta pa bo ta up to date. En esunnan ku tin miedu di AI bisa ku AI ta koe diabel, bo asuntu. Warda aki un aña bo ta wak. Aki un aña bo ta keda pará, bo so ta keda yora pasobra tur hende limpa i laga bo. Tempu a kambia esunnan. AI ta nos tempu moderno. Ok? E ta parti. Ami ta usa AI, tende, Danki Djo pa AI no ku nos a logra tantu kos ku nos a logra ku evento aki. Ok? So, it's very, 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 very important. So, esei ta lokual ku nos kier a mustra bo. Tin un par di video ku nos ke nos graba ku nos ke mustra bo, pero e videonan ta poko slow aki riba. Ok, videonan ta poko slow. Nan mi wak ku mi por pone unu pa mustra bo tòg. Video. Video. Ok, un aki. Nos bai pensar aki. Nos bai pensar aki pa wak. Kon e ta bai funciona, ok? Are you ready to awaken your spirit? Ready to embrace growth, healing, and connection like never before? We've heard you, and we've listened to our hearts to make Kòrsou Spièrta truly accessible to everyone. We're thrilled to announce a phenomenal change. This year, the main events of Kòrsou Spièrta are now free to enter. Join us for two transformative evenings of wisdom, inspiration, powerful connection. Friday, September 26th at the luxurious WTC Curaçao Auditorium from 6 p.m. to 11 p.m. Saturday, September 27th, also at the magnificent WTC Curaçao Auditorium from 6 p.m. to 11 p.m. Prepare for an unforgettable experience designed to uplift your soul and empower your journey. And the celebration continues. Don't miss our incredible live concert on Sunday, September 28th at the beautiful Brakkeput May May Amphitheater from 8 p.m. to 11 p.m. This is your chance to immerse yourself in an evening of inspiring music and positive vibrations under the stars. Tickets for the Sunday concert are just 35 XCG and are available now. Secure your spot for the concert and learn more about all the amazing experiences awaiting you at Kòrsou Spièrta by visiting our website, korsaospierta.com, or grab your tickets directly on Eventbrite. Kòrsou Spièrta. Free access, open hearts, and a powerful journey for all. We can't wait to see you there. Esei ta un dje videonan ku nos kier a pasa pa bo. Um, tin un kos ku nos kier rektifiká. E ta pone ku e evento ta bai ta na WTC. Nos tin ku bisa ku lamentablemente e no ta bai ta na WTC mas pa motibu ku ora ku nos a kambia e fecha, nan ta tin un di e fechanan so di e wikènt e habrí, di di dia 27 so. Anto nos un por hasi e evento dos kaminda diferente. Pasobra e ta bai e ta bai bira hopi gastu pa nos, hopi trabou pa bo por schuif di un luga pa otro. Anto nos a buska diferente, nos a warda wak ku kisas e hendenan ku a hür e dia bintiseis ta zeg af, pero esei no a sosodé. Anto esei a pone ku nos mester a buska un otro kaminda, anto nos a haña Akoya. Akoya, Akoya no ta no ta e mihó lugá pa nos, pasobra nan no tin un teater style, nan tin un sala, pero no ta teater. Pero nos a tum'é numa pasobra mihó bo tin algu ku nada. Ok? Mi ta bisa bosan frankamente si, mi ta bisa bosan frankamente, dependé kon e reakshon ta, mi ta sigui wak ku mi por haña un lugá muchu mas adekuá. Ora mi bisa muchu mas adekuá, no ku Akoya ta malu, pero e sala no ta hanchu, e ta e ta règt asina aki, anto mi no ta mira nos banda para e den banda di e e e lokual ku ta nos tin bai pone un stage den nan. Sa komo ne? Dus esei ta un di e kosnan. Pero nos tin ku nos tin ku hasi algu, ok? Ke meni pa boso a mira tur e challenge nan nos ta haña nos den dje, pero nos no ta give up, ok? Nos tin mester di Kòrsou su yudansa, kual ta abo i ami, ok? So, pues kolaborá ku nos Pa asina nos por hasi e evento aki, manera mi bisa, un historico. Anto bo sa ki ta bunita ora bo bira parti di storia di algo bunita ku bo por wak atras bisa I was part of that. Ok, bo tin diferente manera ku bo por hasi ele. Un dje maneranan ta ta dor di tuma bo ticket i duna nos un donashon òf Kisas abo ta un persona ku ta wak e programa aki, anto bo ta un hende ku bo tin e manera ku bo por bisa, ey, ami ke ta un di e e sponsornan òf e un nos ta yama e koe un angel investor den e evento aki. Pasobra e ta un invershon den algu ku ta ku ta ku tin e potensial ku lo bira grandi pasobra Kòrda bo esaki ta e promé. Pa otro aña kaba no sa kaba ki fecha ta i nos ta trahando kaba riba sprekernan nobo pa otro aña. Ke men di e aña ke ta bira dje tamaño aki, otro aña nos ke pa e bira un tamaño mas grandi. Lokual ku nos ke pa e hasi pa e gana e e kariño i e kredibilidat di nos pueblo pa nan mira ku ta un kos bon pa Kòrsou, pasobra e kon ta un kos ku nos ta traha plaka asina. Anero sa mester mira, e vende aki nos e ta bal doshen dollar, cual nos a pone inicialmente, pero nos a dicidi cu nos no por nada, dicon? Pasobra nos a mira cu e e e e hopi hende ta interesa pero no ta tuma iniciativa pa cumpra e cachi. Anto nos ta comprende dicon, nos no tuma niun hende na malo, anto nos no ta haci por nada, nos ta haci por nada cu tur e risico cu e tin, pero Den bida aki si bo no tuma risico bo no tin exito. Anto nos ta hasiele. Ok, anto nos ta hasiele cu hopi amor y hopi cariño cu pas den nos curason pa asina nos por brinda nos pais un cos na nivel. Ok, pues danki pa bosan exit. Ok, danki pa esei. Um, esaki ta bo programa Kòrsou a Spierta. Awe nos a duna bo e detayesnan. Si bo tin pregunta, si bo tin kualke pregunta riba e lokualnan ku nos a papia aki, bo por hasi esei. Um, felis meinta, Natalie. Un felis meinta pa bo. Um, mi tin ku bisa tin un persona, un persona na Kòrsou a kumpra ticket pa e evento aki. Un persona di fe dia ku nos ta anunsia ku nos ta anunsia ticket. Anto e persona paga paga doshen dòler. Anto nos a aserk'é bis'é el e tende nos a kambia si el e cosa kiko bo ke bo bo ta nos por duna bo bo sèn bèk òf bo ta lag'é aden anto riba cosa. E di ku mi lag'é. Mi ta bisa nos lag'é esei ta su donashon. Ke men el a duna nos su promé nos promé donashon pa e evento aki ta doshen dòler. Ok, nos ta aprecia e persona ei masha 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 hopi. Nos ta menciona su nomber, sobre nos no tin autorisacion pa haci esei. Ok, so that's the kind of people that we need. Pasobra number uno, el a confia den locual cu nos ta haci. Number dos, el a confia nos door di laga su su sèn aden apesar cu nos a haci el um, por nada. Anto e tipo hendenan ku nos tin mester pasobra si nos haña anto bosan sa anto hopi hende si nos haña un grupo di hende un kantidat di hende ku bisa nos ta koperá nos ta hasi kos aki posibel. Awor ke a yega na un lugar kaminda nos. so no por hasié posibel. Nos tin mester di tur e yudansanan ku nos por haña. Ok? So, that's that. Ok, awor mi ta bai uh, media. Awor ki mi ta bai pa e tópiko awe mi ta bai papia riba un tópiko hopi interesante. Cual ta este que está aquí? Este que está aquí. Kiko nos ta papia riba dje awe mi? Nos ta papia di Dios no ta difícil pa haña. Dios ta difícil pa evitá. Mi ke pa bo para ketu un ratu wak bon e título di e tópiko ku mi ta papia un ratu riba dje aki, pasobra e ta interesantísimo. Ok? E ta interesantísimo. Dios no ta difícil pa haña. Dios ta difícil pa evitá. Mas skucha e e dicho aki e siman ku ta tras di lomba dor di un persona ku mi ta buskando pa e bin Kòrsou otro aña. Mi, mi ta buska todo por todo pa mi, pa mi trese otro aña. Kual ta Deepak Chopra. Deepak Chopra ta un homber, um, e ta un médico científico, anto, pero e tin mas hopi título mes. Mas hopi título mes, pero ami conoce como un homber spiritual. Anto, e homber ki ta, a pesar di su edad, e tin un edad basta substancial, 70 y pico aña tin, anto, pero e ta, e ta bon tene, e ta traha ketu bai. Anto un di e kosnan mas interesante di dje ta ku el a studia AI asina bon ku el a krea su propio AI. Hopi bon mes. Anto e ta un persona hopi wise. El a topa un guru ora ku e tabata yòn, anto el a bira dòkter. Anto e dokter di kuné, um, e, e dokter no, e, e guru, un guru masha popular mes na India i na mundo tabata hopi popular. Anto e guru di kuné asina ki, ki bo ke hasi ku bo bida? E di ke, e di ke e guru, bon, ami ke, ami ke traha pa mi gana plaka no. E guru di kuné, bo ke traha plaka? E di kuné si, e di kuné, stop di traha lokual bo ta traha. Bin traha ku mi. Anto e guru no tin trabou ni nada no. Awel, el a tuma un kurashi. E punto ta kurashi. El a tuma un kurashi i join e guru. E guru a gui'é den su kaminda spiritual. For di esei di e dia ei, su bida a kambia kompletamente finansieramente. In the sense ku E ta focus riba su bida spiritual, anto su bida spiritual ta atrae placa p'e. E no ta biba pa placa at all. Placa no ta nifica nada p'e, pero e tin placa de sobra. Pasobra el a skibi mas hopi buki mas, e tin mas hopi conferencia, e ta un spreker, e ta kemendi, e tin entrada mi kemendi na na ordo. Ok? Na momento ku nos ta kore tras di plaka, plaka ta kore pa nos. Dikon? Pasobra nos ta kore su tras. Tur lokual bo ta kore tras di dje, ta nifiká ku e ta kore bai laga bo. Dikon boso ta kere nos a disidí na hasi evento aki por nada? Mi ta duna boso un tip. Siman pasá mi ta tin mi promé evento. Skucha bon mi ta bisa boso, kiko mi ta bisa boso aki ta sumamente importante. Siman pasá nos ta tin nos promé evento komo Coach Glenn na Hulanda. Nos ta tin un sala ku ta karga kuantu hende atrobe? 175, no? Nos ta tin un sala, un teater style, masha bunito lugá mes, ku ta karga 175 hende. Ya? Nos tabata bay kobra 20 euro p'e, pero m'a buska direkshon di mi guianan spiritual, nan di ku mi hasié por nada. Nos mester a paga p'e sala. Nos Ta bon mi ta kòrda un kos. Nos no, nan a bisa nos nos tin ku paga tantu sèn pa e sala. Nos di nos ta pag'é. Nos ta buta e sèn un banda pa pag'é. Bosan sa, nos a bisa hendenan e evento ta bira por nada, ke men nos a kambi'é. Nos a sali bisa e ta kobra tantu, despues nos a bisa nos a kambi'é. Por nada. Djis hasi un donashon. Ok? Boso sa kuantu hende a bin evento? Sinku hende. Di 175 stul, sinku hende a bin. Awel, m'a duna e workshop komo si fuera ku ta 500 hende ta tin den sala. E 500 hende a duna nos sufisiente donashon pa paga henter e lugá. Anto bo sa ki ta kos di mas pre? E lugá no a ni kobra nos e preis ku nos tin ku paga nan ainda. Awor bisa mi ku e bida spiritual aki no ta funshonando. Djawoki padilanti mi ta duna boso testimonio tur dia di kon e bida spiritual aki a hasi mi bida muchu mas mihó. Pasobra mi a duna boso un siman pasá kaba. So, sinku hende! Awor dikon nos ta laga bai dor tòg? Pasobra nos di nos tin ku kuminsá. Sinku hende. P'esei mi bisa evento di dia 26, 27, 28 nos no por e. You understand? Pa motibu ku nos ta kere ku nos tin abundansia. Na momento ku bo ta kere bo tin un abundansia, bo tin ku aktua abundante. Ya, ora bo tin abundansia bo ta bo ta preokupá kiko bo no tin. Ora bo ta pensa kiko bo no tin, anto bo ta bo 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 vibrashon ta bira nesesidat. Anto anto e universo ta duna bo mas nesesidat. Ok? So very important. Ok? So awe meinta atardi nos ta papia riba Dios no ta difísil pa haña. Dios ta difísil pa evitá. Dikon nos ta bisa esaki? Dios no ta difísil pa haña. Nos a wòrdu kondishoná ku bo tin ku hasi sierto kosnan pa bo pa Dios por bo pa bo pa bo por a pa bo por wòrdu aprobá den Dios su presensia. Por ehèmpel, bo tin ku aseptá Kristu. Òf bo tin ku bira Yehova. Òf bo tin ku tuma Santa Hostia. Bo mester lesa Beibel. Bo tin ku bai hasi orashon. Bo tin ku hasi sierto. Bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku, pa asina Dios ta den bo bida. So, ta nifiká ku Dios ta difísil pa haña, di akuerdo ku religion. Ya, Dios ta difísil pa haña. Bo tin ku, bo tin ku kambia sierto kosnan den bo bida pa bo haña Dios. No lubidá e tópiko, e tópiko ku nos ta duna bo aki awe ta, Dios no ta difísil pa haña, kontrali di lokual ku nos a wòrdu siñá. Dios no ta difísil pa haña. Dios ta difícil pa evitá. Ya? Um, tin di nos a wòrdu kondishoná ku fuera ku nos tin ku hasi hopi sakrifisio pa nos por haña Dios su atenshon, pa Dios por dis bira kara wak nos. Ya? Si bo hasi un kos robes, ku lokual nan ta yama piká, tambe ta pone ku Dios ta sera wowo pa bo. Nan, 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 nan inventá hasta teksto pa bisa e kos ei. Ya? Kual teksto ta bisa ku boso pikánan ta separá boso for di Dios? Ya? E palabra piká ta un palabra ku a wòrdu inventá. E no ta den Dios su bokabulario. Dios no ta difísil pa haña. Dios no ta difícil pa haña. Dios ta difícil pa evitá. Bo no por evitá di ta den presencia di Dios. And that's good news. Ma kabi duna bo un bon noticia. Personan ku ta wonder, si bo ta wonder ku Dios stay cerca di bo, Skucha bon ki Coach Glenn ta bay bisa bo e tardi. Bo no por evita di ta den e presencia di Dios. Dikon? Mi ta bay duna bo un berdad masha kortiku, pero hopi profundo. Anto mi ke pa bo tene kuenta ku mi. Na mi type pa bo. Dios ta tur kos. I tur kos ta Dios. Asta abo. Mi ke bo prosesá e lokual ku mi a kaba di duna awe. Kon bo por evitá e Dios ei? Dios ta tur kos. Bo ta wak, bo ta wak den e kamer ku mi ta aki? E kamer, kamer virtual ku mi ta den aki? E pechi, e bril, e kadena, e blusa nechi ku mi tin aki? Tur kos ta Dios. Dios ta tur kos, tur kos ta Dios. Asta abo. Na momento ku bo ta wak mi aki, bo ta wak Dios. Ya. Tur kos ku bo ta mira rondó di bo ta Dios. Awor mi debe bisa bo un kos. Ami ta mira Dios tur dia. Ami ta, Dios ta papia ku mi tur ora. Dikon? Pasobra tin di nos ta kana, nos ta wak, pero nos no ta mira. Tin di nos ta kana, nos ta skucha, pero nos no ta tende. Hopi di nos ta pensa, pero nos no ta Para ketu i observá. Very important. Ora mi sali riba kaya no, mi ta wak tur kos i tur hende ku ta den mi bista. Anto konstantemente Dios ta papia ku mi via di kos, naturalesa òf hende. Konstantemente, pasobra tur kos ta di Dios. Dikon? Dios ta tur kos. Bo no mester hasi esfuerso pa bo haña Dios. Anto bo sa ki ta bunita, e Dios ku ami ta, ta resoná ku e lokual ku Dios ta bisa mi. Mi ta bai duna bo kos. Den siman mi ta papia ku ku un hende, anto mi ta bis'ele esaki. Asina Dios tin ku papia ku nos pafó di nos ta nifiká ku nos no ta skucha e Dios ku nos ta. Let me repeat myself, Asina ku Dios tin ku papia ku nos pafó di nos, ke men si Dios tin ku papia ku bo via di un barboleta, via di un kachó, via di un para, Via di un palu, via di un hende ku ta pafó di bo, ta nifiká bo no tin un konekshon ku e Dios ku bo ta. Pasobra bo ta Dios. Dios a manda no, Dios a manda nos no, nos a bini aki, nos a skohe pa bini aki i Dios a bai di akuerdo. Dios no ta manda nos aki, Dios ta bai di akuerdo ku tur esnan ku a skohe pa bin. Na momento ku nos a bini akinan, Dios no a deskonektá for di nos. Kon el a keda konektá ku nos? Nos ta e Dios ei. Si tur kos ta Dios, wak, ora mi bisa Dios ta tur kos i tur kos ta Dios, no ta nifiká ku tur loke ku ta eksistí ta den e mesun saku. Den e mesun sírkulo ei, tur lokual, ora bo mira, ora bo mira naturalesa, ora bo mira shelu, ora bo mira universo, ora bo mira e streanan, e galaksianan, tur e kosnan ei ta den un totalidat ku yama Dios. Tur. Tur kos ta den sinkronisashon ku otro. Anto, e echo ku nos ta Dios, nos ta kreadó di kiko? Nos propio realidat. So, si bo ta bisa bo bida ta amargá, bo bida ta difísil, bo bida ta duru, pasobra ta bo ta kreyé. Let me repeat myself. Abo ta krea bo propio realidat. Un hende ku ta felis, ta e ta krea e realidat ei. Kon? Dor di bo manera kon bo ta mira bida. E manera kon bo ta skohe pa mira bida, esei ta bira bo realidat. Si bo ta mira bida komo bida bida duru, difísil, ta bo ta kree. You understand? Dios no ta difísil pa haña. E no ta difísil pa haña. E ta difísil pa evitá. Bo no por evitá Dios. Kuminsá for di awe trata komo si fuera ku Dios t'ei serka di bo, anto bo ta mira komo bo bida ta kambia. Mi mi ke pa bo sa na 2023 na na luna di augustus, september, den luna di september, oktober, november nei. m'a bira konsiente, aware, di mi awakening. Pasobra mi ta tin por lo menos diestres aña, 2023, laat me bisa, 11 aña ku mi tabata awaken kaba. Pero mi no tabata sa. Tur e kosnan ku mi a hasi den e último 13 aña awaken mi ta ta. Dia mi a sali na 2020 bisa ku e motibu dikon mi a bandoná e mundu di iglesia e koe bai viral, awaken mi ta ta, mi ta santo. Awèl, mi bida tabata ta hopi trankil, pero tòg mi ta tin sierto ansiedat, osea sierto kosnan ta molestiá mi, sierto momentonan ta kosnan ku ta preokupá mi, mi no ta por a drumi bon. Di 2023 ku mi a bira aware di mi awakening, mi ta drumi manera un baby. Nada no ta preocupa mi, nada no ta molestia mi. Mi bida spiritual a hasi mi bida completamente diferente. Awor, e locual ku mi ta bisa bo aki is not an understatement. Bo mester kana ku mi anto bo ta mira, bo ta mira kon mi ta. Tin hende ta yama mi alien. Mi ta un alien. Bo sa ken meni alien? Alien ta nifica un hende cu no ta pertenece aki. Tende, mi ta parti dje mundo aki pa mi haci mundo aki mas mijo. M'a haci e mundo aki mas mijo tambe. Mi no ta parti dje mundo aki. E mundo aki m'a bin haci algo. Mi no ta parti di e planeta Tera. Mi ta parti di e planeta, e mi ta parti di e e e e e lugar di eternidad. E kurpa aki no ta mi kurpa. Mi ta kontentu kuné si. Mi ta sumamente gradisido pa e kurpa aki. E kurpa aki sirbi mi bon. Pero this is not me. I am divine. Mi ta Dios. Ya? Awor aki mi no tin miedu di papia ku nan aki pasobra mi no por bira mas kontroversial ku mi ta ta kaba. Mi a bira un hòmber di kontroversio pa kontroversio pa kontroversio. Mi ta ta un hòmber ku tabata stimá. Tur porta ta ta habri pa a habri pa mi. Pasobra mi tabata ta kristian manera nan ta ke pa mi ta ta. Mi a biba bida kristian honestamente, limpi, nèchi i puro. Mi a bib'é. Mi a sòru pa mi famia, mi a sòru pa mi tin un matrimonio ehemplar, mi a sòru pa mi tin un famia ehemplar. Pero tur eseinan mi a hasi pa tur hende ta kontentu. Pero dia mi a disidí ku mi ta biba e bida ku mi a binki pa mi biba, kos a kambia. And it's okay. Mi ta preferá di ta un alien, ya, bibando e bida ku ami ke, ku mi ta stimá pa tur hende, tur hende, anto mi ta miserabel. Hesus a bisa, Paga tinu ora tur hende ta gusta bo. You understand? So, um, Dios no ta difícil pa haña. No laga niun hende gaña bo. Bo no mester buska Dios den iglesia. Bo no mester buska Dios den orashon. Orashon ta, iglesia ta malu? No. Orashon ta malu? Tampoko. Pero bo no mester haña e den. Bo no mester haña Dios den Bijbelstudie, den orashon, den serbishi, den kampaña. No. Dios ta den bo. Kuminsá papia ku e Dios ku bo tabata mira. Kuminsá bisa, Ami ta. E lokual ku Hesus a bisa, I am that I am. E I am that I am e ta Dios. El tabata papia ku e Dios ku e ta. Mesun kos bo tin ku bisa, I am. Ora ku bo lubida ke bo ta bisa, Who am I? Anto na momento ku bo bisa bo mes esei, keda ketu den kietut anto bo ta mira kon the who you are ta bisa bo kuanto tin. Anto bo sa ora ku Dios kuminsá papia ku bo internamente, no, Dios ta papia ku bo internamente tur ora. Na momento ku bo kuminsá permití bo mes skucha e Dios ku bo ta internamente, bo ta mira kon, bo ta mira kiko ke men di pas berdadero. Bo bida ta bira un bida di pas berdadero. You understand? So it's very important pa boso comprende cos aki. Dios no ta dificil pa haña. Echt niet. Dios no ta dificil pa haña. E ta dificil pa bo avoid. Bo no por avoid. Bo sa tin hende ta sali, nan ta sali nan cas. pa bai den misa pa wak ku pa nan papia ku Dios. Anto hopi bia nan pobernan ta yora, Dios yuda mi, kiko ke nan ta sali duda ku Dios a skucha nan si òf no. Kaminda Dios ta den nan, nan mes ta Dios. Bo mes ta Dios. Ora bo ta den momento difísil, stòp di wak e momento komo difísil. Mira e momento komo un momento di enseñansa. Ya, no pone angustia den bo kurason. Pasobra na momento ku bo drenta den un estado di angustia, universo ta manda mas angustia pa bo. No pone miedu den bo kurason. Na momento ku bo hasi esei, universo ta manda mas miedu pa bo. Pasobra universo no ta komprondé emoshon, universo ta komprondé vibrashon. Angustia ta un vibrashon ku abo ta hinka bo mes aden. Pero Glenn, si mi yama den un situashon, mi yu ta na Holanda anto el a haña den un aksidente, no drenta angustia. No drenta angustia, pasobra bo ta manda mas angustia e bandanan. Bo tin ku bo tin ku profesá lokual ku abo ke pa mira, ku mi ke pa mi yu ta okey, ku nada malo no a pasa kuné. Anto keda positivo i optimista. Ok? Na momento ku bo ta mira bo mes komo pober, universo ta manda mas esei pa bo. Na momento ku bo ta mira bo mes komo nesesidat, universo ta manda mas pa bo. You understand? Dios no ta difícil pa haña. Dios ta difícil pa evitá. Unda ku bo lanta kana bo ta topa ku Dios. Unda ku bo bai, Dios ta ei. Pasobra, tende, e kurpa ku bo ta mira aki no, e kurpa ku abo ta mira ku bo tin, no por eksistí si e kontené Dios. Wow! Let me repeat myself. Niun kurpa ku ta kana rònt no por kana rònt sin Dios. Sin ke ta Dios den dje. Ta e Dios ku ta den e kurpa ei ta pone ku e kurpa ei tin bida. Mi no sa ku boso ta komprondé ki mi ke menti. This is powerful. This is peace. You can never exist in a body if you are not God. The only thing that can make your body feel and experience life is because you are God. Laga e kos e sink. Bo ta e Dios ku bo ta buska moda di kere ku bo bo ñe. Dios ta difísil pa evitá. Un felis meinta of batardi pa Mirugia Paz, Shirley Blanken, Helen Lucas, Valerie Gil. Un felis meinta pa bosan. Jolly Jol tambe. Un felis meinta pa Jolly Jol. Tur kos pa tur hendenan ku ta den sintonia aki. Nos ta kontentu ku bosnan. Anto mi ta konfia ku e topiko di awe a sirbi komo un enkurashamentu, un empowerment pa bo realisá ken bo ta. Pasobra Dios no ta difísil pa haña. Dios ta difísil pa evitá. Bo no por evitá ku Dios ta ei. No laga niun hende engañá bo ku bo tin ku buska Dios. Tin hende bisa bo buska Dios. No, bo no tin ku busk'é. Bo ta buska un kos ku ta pèrdí. Bo ta buska un kos ku bo ta kontené. Bo no ta bo kurpa. Bo ta e Dios ku ta den bo kurpa, ku ta konektá ku e mesun Dios ku bo ta kere ku bo ta ku ta leu fe bo ei. Ok? It's very important lokual ku nos ta bisa aki. Esaki ta bo programa The Great Awakening. Um, Kòrsou a spièrta ku bo a promé djadumingu di ougùstus. Uh, djis aki nos ta bèk ku klausura di e programa. Si bo tin pregunta, shoot. Si mi por hasi e kos ku pa hopi ta parse difísil. Mi sa mi por enfrenta obstákulonan ku ta para dilanti mi. Mi tin un forsa den mi ser, grandesa ta mi nomber. No tin niun kos ku mi no por, paso mi sa ku si mi por. No bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Si mi por vense tur miedu i tambe tur preokupashon. Mi sa mi por, aunke ku mundu ta bisa ku no. Deskuidat mi lus lo bria kla. No tin un kos ku mi por konkista. P'esei no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria, no bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreado di mi propio realidat, mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a desea. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Grandesa ta den mi, ku kurashi mi lo avansa. Tur miedu mi lo superá. Mi sa mi por si mi sa ku mi por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreado di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta kria pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. No bin bisa mi ku mi no por. No bin bisa mi ku mi no ta Dios. Si Dios mes bisa mi ku mi ta Dios, ki mende. Esun ku no ke kere ku mi ta Dios i ku e ta Dios, ta su derecho. Ami si ta kere lokual ku Dios a bisa mi. Ok? Kon bo sa ku Dios a bisa bo, Glenn? Dios a bisa mi den mi kos di sa. There you go. Na momento ku bo habri bo koisa, anto bo ta sa ku bo sa tur kos. Pasobra Dios ta all knowing, which you are. You are all knowing. Tur lokual ku bo ta kere ku bo no sa, bo sa. Ta siña, bo tin ku siña di keda ketu i papia ku bo internamente. That's it. Esaki ta tur kos pa awe. Nos ke rekorda bo ku bai riba nos website korsouaspierta.com ya i riba bo ta haña e website revisa di e evento anto una parti ku bo klik riba get tickets e ta hiba bo na e pagina di Eventbrite ok anto un enkurashamentu stop di hasi kos di antiano antianonan ta gusta warda kos pa ultimo ora. Buska bo kachi. Niun hende no yama mi dia 26 ku 27, 28. Ah, by the way, nos no, nos ta lubida bisa, e evento, e konsierto, nos ta bai, um, e konsierto ta bai ta 20 dollar, 35 florin. E konsierto, konsierto so. E ta bai ta 20 dollar. 35 florin, pero asta esei nos ta hasiel paga lokual ku bo por òf paga lokual ku bo tin gana ku bo ta mas tantu komo un donashon. Ok? So e e e e e pa e evento di e konsierto si nos ta pidi un fee. E fee básiko ta 20 dòler ku ta 35 florin. Pero si bo tin un hende bo ta bisa pero mi no tin 35 florin, lokual ku mi ta kere ku niun hende no tin 35 florin pa bai un bon evento. Ya, bo por paga lokual ku bo ke. Pero nos e ta mas bien pa esnan ku ta bisa no, nos mi ke mi ke paga un tiki mas tantu. Ok? Dus dat. Esei si ta bai door na Brakapote Meimei. Dus esei ta dia 28. Dia 28 di sèptèmber. 26 i 27 ta na Akoya te asina leu. Ok? Akoya. Nos ta pone pa Akoya, pero nos ke laga bo sa si nos por haña un lugá muchu mas mihó, theater style, nos lo tum'é. Nos ta nos ta bai tur si. Ya. E otronan ku tin ta hotel, nan no tin teater. Nos a bai Teater Luna Blou, ku ta un teater, pero nan tin un fecha habrí. Nan tin tur dos dia wikènt. Nos ta bai WTC manera nos a bisa, nan tambe tin un fecha so habrí. Ya, si bo tin idea di lugánan ku ta teater style ku nos no konosé, please laga nos sa. Tur yudansa ku nos por haña ta welcome, ok? Shona esaki ta bira tur kos pa awe. Mi kier a gradisí bosnan ku bosnan a kompañá mi i a skucha. Mi ta konfia ku e tópiko di awe tambe a resoná ku bo i ku esaki lo pone bo tuma inisiativ pa hasi lokualnan ku ta nesesario pa bo deskubrí e abo ku bo ta. Coach Glenn akinan invitando bo pa ta huntu ku mi mañan meinta den un otro programa Kòrsou a Spièrta kaminda nos lo sigui elaborá riba e evento Pasobra ora ki nos ta drenta den e ultimo fase ki mende nos tin ku buta kos pasa. Yuda nos buta kos pasa. Ok? Tur kos ba mensen. Tabata un placer. Ciao ciao.